Ko Ihenga te mokopuna a Tamatekapua, te kaihautū o te waka o Te Arawa. Nāna i tapa te ingoa o te wāhi kei roto i a tōku kāinga i te rangi nei. E hoki ana mātou ki te Rotoiti. Te Rotoiti. I te hikoi ki roto i te ngahere a Ihenga me Pōtakatāwhiti tōna kuri. E rere, e rere, takiwā. I whai atu a Ihenga ki a Pōtakatāwhiti, ana i kite ia i tētahi roto. E hoki ana mātou ki te Rotoiti. I whakaingoa ia ia i tēnei roto, Te Rotoiti ki tai e Ihenga. Āe. Tēnā koutou. Ko taku ingoa ko Ngāhuia Barrett. 14 koutou. Nau mai haere mai ki tōku kāinga a Te Rotoiti. Ko Matawhaura te maunga, ko Te Rotoiti ki te ai e Ihenga te moana, ko Te Waiti te awa, ko Ngāti Rongomai te iwi. E whitu ngā marae huri rauna i toku kāinga, ko Hinekura tōku marae. Ko tēnei tōku kura, te kura pai rawa atu i te motu, te kura kaupapa Māori o Te Rotoiti. I a mātou he tumuaki tino rongonui, ā, ko Matua Hāwea Vercoe. Kua mate ia ināianei. Ka pakanga a Matua Hāwea kia āhei te kupu kura ki runga i tō mātou pahi. Nāku tēnei harakeke i whakatō hei tohu whakamaumaharatanga mō Matua Hāwea. Moe mai rā e te matua. Ahakoa ko tēhea marama o te tau, ka kauhoe tonu mātou. Ahakoa ka haere au ki hea, kotahi noa iho tōku kāinga, Ko Te Rotoiti. Koinā ētahi kōrero mō tōku kāinga Te Rotoiti, ko Ngā Huia Barrett mō Te Karere.